Tsapitro 5. La vijon d'an cobla de boué blan sortèchèi Tseverin de sou révo. On omo avoué an pica su l'épola l'interpelave. Le dave bétche s'abèyavon din an fontan-a rionda bèlamin taillà din la pille dzana di paï. Aloa, fornèi sla séjon a Paris? Oua, y a on tin pe tot, ma lo vladzo, l'é co loin? Na, Corson y é rinque a dave lieue di che. Tchartchèdè-vo on indrèi pe passâ la né? Lo pe viu de la binda, bin mefian, s'aprotchéve pe tî la conversachon. Salu l'omo, cin que vo-z-ade a no propoujé? Bin dz'é an petchouta grandze u bor de la reta, justo apré lo vladzo, dze poué vo la lâché a réjon d'1 fran 50 pe téra. Cin que te demande y é la valou d'on pan de 4 quilot pe parsona. Ta bicoca, te poué te la gardâ, on s'é cutchéa dezò le-z-érèle. Sla féa l'éva bin mâ ingadja é lo tin me achéve todzor. Fa pa vo fatché, on poué tolon prédjé pe s'acostâ. Y a-t-i de paille? Cha, é mémo an vouilla de fin pe l'omelette. Vo pouéde vo lavâ i bachal qu'é justo in fare, ma pa questchon de fé é de foi. On te baille 50 centimo pe téra, pa on sou de plut, y é a prinde o a lâché. Lo Bovéron se rupave la téra in dejin: 80 é pa yon de mouin. Lo viu bailléve deunche sa man in lavétin avoué sou ju de motsette. To patcheu é on é d'acor a 70, cin qui voué diye tche vo 70. On momin d'ézitachon bailléve i viu lo tin de tornâ diye: Te séa paya on cou su plare, can no-z-èyin avétâ ta baraca. Lo vin avèi forcha, cin qui betave fin a la discuchon. L'omo avèi vito fé de betâ se bétche u prâ é devinchéve in téra de lou tot in alondjin lo pa. Le premie gote de plodze cominchévon a tsére can l'omo drovi la pourta. La grandze éra bin rindja. On baflan é an retse mâ inmandja éve in la. Tseverin déringlave le bâ de son mlette é l'agletave devé an rachon de fin. Tot in infatin so sou, l'omo bailléve la bon ané, tot in partechin dozot an monstra plodze. Lo adzo alave de pi bèla. Lo vin é la greula fachon on tapadzo d'infér su le tuilie rionde di tèi. Tsacon s'aprestave pe fé sa queuffa. Djan-djan, fa pa te lavâ lou pia, prin sla fiola de gnola salâ é frocchon-a-te avoué. Sta trope d'agachin, i séa bin pire, i t'impatchéon d'alâ Apia. Fran contin de n'avèi pa a passâ la né defoué, tsacon triéve de sa musetta de quié midjé sin diye on mot. Piu o tchartchéve on concuin pe féhe an partcha de domino, ma l'invia de bataillé prin pa lontin a causa de la fateuga. L'oadzo fornechèi in plodze, è l breut de sla tsanron le fachèi to lotché. De cutse de forteuna s'aprestavon. To s'allondjévon su la paille, la téra pousâ dessu lou saco, in précauchon de l'oubregan. Tseverin s'inquiétave de son mlette qui s'éborfonave a son aprotse. Tot ére calmo. A pinsave que din caque tin, fadeur lo trovâ an vouia d'aveun a lo bayé. Avoué son gran manté tria su ses épale, a pinsave a l'amour de sa via, sin tardâ a basculâ din on seuno pesan. Son vejin de cutse rasséyéve dza de bouette, sin que nion sin lo fachissâ de reprotche. La né gagnéve tot. N'inquiéta pa la Tarentaiza, crèyen de te régalâ. Parti gras, te torne maigro, te juste se te crève pa. Avoué de lard è de tartifle, avoué de toma è de salâ, sin méprijé la pomada, li tarin se fon ben gras. N'inquiéta pa la Tarentaiza, crèyen de te régalâ. Parti gras, te torne maigro, to juste se te crève pa.